Eerste Gebott von düsse Wohngemeinschaft heet nich: Hier mutt dat jümmer dodenstill sien. Gifft dat överhaupt jichtens wat to besnacken? Also, ik heff nix. Ik heff ok nix. Man ik. Ja, segg an. Ik bün af September för een Johr in New York un ditmal is dat seker. Ik wöör mien Zimmer för dat Johr geern en poor Flüchtlingen överlaten. Is dat nich en beten eng? Hallo, wi hebbt över 200 Quadratmeter. Wi köönt anmellen, dat wi geern en öller christlich Ehepoor harrn. Oder Jesiden. Ik bün dorgegen. Wi sünd de Lüüd, de Dören opmaken köönt. Wat is egentlich mit di, Anna? Du seggst nix, du drinkst nix. Ik bün swanger. Se is wat? Swanger! Schiet. Du hest doch türksche Wutteln, oder? Ahmet. Anna un Ahmet, dat klingt as en politisch korrekt Kinnerbook. Wat maakst du mit dien Zimmer? Is noch nich beslaten. Is supi. Also, ik wöör dat nehmen. Du büst rassistisch. Na, endlich is dat rut. Nu hool bitte op to klappern! Du hest en Helfersyndrom, Sophie.